Ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM. Ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 96.2 na FM. Ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai na yaua ni veiqaravi oqo. Isa, duidui vanua cava ga o ni sema tiko mai kina na yaua ni veiqaravi oqo, sa vakabula tale tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. E da daramaka na yaua ni Suru Nabelo kei Total Energies, Total Fiji, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Isa, ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, ni bula vinaka na dau vakarorogo tiko mai na noda veikoro vakaviti, noda veikoro vavalagi, lomani basi, lomani minibus, lomani taxi, isa sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka ni siga Vukelulu edaidai. Kila ni duidui vanua ni vakarorogo tiko mai kina, sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Duidui vanua tale ga o ni vakarorogo tiko mai kina, vinaka vakalevu na nomuni dau taleitaka tiko mai na sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Keri Damudamu, sa kidavaki kemuni kina ena italanoa ni Adi Tau. Sema mai, sema mai na kena levu, na kena vinaka. Ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Ni sa bula vinaka tale na dau vakarorogo tiko mai ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Duidui vanua cava ga o ni vakarorogo tiko mai kina. E vale, lomani talevoni veikauyaki, lomani basi, lomani minibus, lomani taxi. Ni vakabula tale ga na vakarorogo tiko mai e vanua tani. Duidui vanua cava ga e vanua tani e lai sala ki vakatikotiko kina, sa kidavaki kemuni. Suru Nabelo kei Total Fiji, Total Energies, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. E sa vakabula tiko yani vei kemuni kece sara, isa. Bula vinaka Sera Nawaqa, bula vinaka Tamai Rutuvere, Mia bula re, isa, bula re turaga tau, Benjamin Aune, bula cola vina, cola vina turaga naita, Navi Raduva, bula vinaka Sere Tarava ga qori qai vote vei ira na gone ni na kaile era sema tiko yani qo e Niusiladi. Niusiladi, sa dina. Christopher Ioane, bula vinaka kai, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Tamai Mere Mei, sere ga sa vakarautaki tu qori, kerea me qai vote ga vei rau na luvequ, o Mere Mei, o Vosumailagi kei Pailato Vosumailagi, sa dina, Junior i Valelevu. Tamai Mere Mei, isa, drau bula, drau bula vinaka. Jay Catibiu, isa, malo bula weka, sa vakanuinui vinaka tale toka yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai, vakabula tale toka yani vei Zack Luke Dausiga. Bula vinaka Sere Tarava ga qori qai vote vei Marika Saqa kei Sakaria e Melbourne, Australia. Ni bula vinaka na wekada na noda ni vakatikotiko mai na vanua levu Australia, mai Sydney, mai Brisbane, mai Sydney, mai Canberra, mai Melbourne, isa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka Kima Sera, isa, Roko Lisoa. Sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi ni siga Vukelulu edaidai. Drau bula vinaka Ma kei Lu, drau vodo veni tiko qori, isa, me qai Nausori. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau ena yakavi. Kemuni kece sara na draiva ni minibus ni Suva Nausori, ni veivakaleleci tiko na yaua ni veiqaravi qo, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yaua tale ni Suru Nabelo kei Total Energies, fuel, refresh and win with Total and Coca-Cola. Sa vakabula tale tiko yani vei kemuni kece sara na noda ni sokota tiko na noda veibaravi, vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena noda veirara ni waqavuka kece sara na noda vanua, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edai. Isa, bula vinaka Isimeli Levu i Mata, bula re Dreketi Macuata, vakarau yadra bogi, sa dina. Albert Natau, bula vinaka Semisi Patrick, bula vinaka, bula vinaka vei kemuni kece sara na sema tiko mai na yaua ni veiqaravi oqo na Suru Nabelo ena vakadromusiga ena veitokoni vinaka nei Total Fiji. Viti FM. Ia vei kemuni kece sara na vodo tiko ena loma ni minibus ni Suva Nausori. Bula vinaka Lu kei Ma. Sa vakanuinui vinaka tu yani na yaua ni veiqaravi oqo, Suru Nabelo kei Total Fiji. Isa, Maloma ni Tobu kei na Vaukura. Ena veilotaki maqosa nei Josefata Vitakola Sila Noqorosi. E sa vinaka turaga kei na marama ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM 92.2 na FM. Da vakavinavinaka mada ena kabani vinaka na Total Energies, ni rawa ni veitokoni tiko vei keda ena yakavi kece sara, ni veiyakavi kece sara ena vuku ni noda veirai tiko ena mona livaliva. Da veinanumi tiko ena sere, da veivatai tiko ena yakavi vinaka edai, ena yaua ni Suru na Belo, oya mai na veimama ni 4 ki na 5 na kaloko. Nanuma tiko, e veimama ga ni 4 ki na 5 na kaloko na noda veirai tiko ena mona livaliva, da vakavinavinaka tiko vua na kabani vinaka na Total ni kauti keda vata tiko mai ena yakavi edai. Bula vinaka Taxi Man e Wanonovo, isa, Wanono. Kerea mada na sere qori me qai votai mada vei iratou na boys, musu dovu tiko qo i Matinitawa. Motoba, isa. Vakabula tiko vakabibi ga vei kemuni. Isa, sa vakabula tiko vei kemuni tale ga ena yakavi edaidai. Sere ga sa vakarautaki tu qori me qai votai ga vei iratou na vakarorogo tiko yani qo i Valelevu. Isa, dou bula vinaka. Gone mai na Seda, bula vinaka turaga mataqali. Ni bula vinaka turaga mataqali, qo ga ena loma ni vale na tu, qo mai Kocha, o Warbi Malevani. Sa dina, o Apete, o Tamani, o Manasa, Koroivere, Akuila Fifita, kei Saiasi Lagiratu, Vilame Degei, Aisia Tusoba, kei Lote Mulo. Bula vinaka Tinai Rafa, Serukai. Bula vinaka Tau, Lewa ni Yalatina. Cola vinaka qo ga ena waka, bula vinaka na wekaqu. Niubalavu Rasiga Paulini. Paulini, votai ga na sere qori mai vei vuvale Votualevu e Nadi, vua na turaga na watiqu, sa dina. Mesake Tuisawau, kei rau na veiwatini o Atu kei Lu, iratou na luvequ ena 180 Suva Street e Curve Pound, isa, vakabula tiko vei kemuni ena yakavi edai. Simeli Kuriyabaki, bula vinaka Yanuca, sa dina, bula vinaka qo ga i Yanuca, sa dina. Sa vakanuinui vinaka tu ena Yanuca ena yakavi vinaka ni Suru na Belo, ena veitokoni vinaka na iTotal Fiji. Bula vinaka Rota Balewai, sa loloma sara tu yani vei Aunty Bai tiko qo koya, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Bula vinaka John Kumar, mai Barara Valley Road, mai Sigatoka. Sa dina. Bula vinaka John Kumar, tamai Drua Ate Fili. Bula vinaka tamai Drua Ate Fili, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Luke Senigasau, bula vinaka, totoka na veiqaravi, isa. Vinaka, totoka tale na nomuni sema tiko mai ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Nanuma, ke ko qai tiko na noda vanua lomani, vakau lori tiko beka, sa raica beka na nomu lori ni vaka sa macedru toka mada mai na kena rairai. Rogoca, kauti koya yani ena dua na vanua ni gunugunu ni benisini na iTotal, me laki todrau mada vakalailai ni bera ni tomani tale na veiqaravi. Bula vinaka Flower, isa, qo ga i Naodamu mai Labasa, sa dina, bula sia, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Ni bula vinaka na noda, o ni sema sara tiko mai na vanua levu o Amerika, ena duidui vanua cava ga e Amerika o na laki sema tiko mai kina, mai Vancouver mai Canada. Isa, ni bula, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu tale vei kemuni na sema tiko mai na vanua levu o Australia, New Zealand, ena yatu Asia, na yatu Tokalau e Loma, na wasa Pasifika. Sa vakabula tiko yani vei kemuni na sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Isa Sila, meu yaco ga i Namalata. Keu yaco i Nadawa ena warai vaka tiko ga, meu yaco sara ga i Namalata. Malo ni tobu kei na vakura na veilotaki maqosa na i Josefa Tavetakula ena yaua ni veiqaravi qo na Vakadromusiga, Suru na Belo kei Total Fiji, Fuel, Refresh and Win with Total Energies and Coca-Cola. Ni sa bula vinaka na dau vakarorogo tiko mai ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Gone mai na Seda, kerea ga e dua na sere qori, qai votai vei keimami na gone ni Viti e veiqaravi tiko qo e Australia, sa dina. Tukuna o Aunty, ka levu na ucumu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Aunty Rota, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi edai. Bula vinaka Koto Raikiwai. Ni bula vinaka mataqali. Vakarorogo tiko yani qo i Christchurch. Sa dina. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na vanua levu o Niusiladi ena yakavi vinaka ni Vakadromusiga edai. Bula vinaka turaga Mats, New South Wales, Oran region, kerea ga na Orana region. Sa dina. Kerea ga na votai na sere qori vei keimami kece sara. o ni sema tiko yani ena vanua levu o Australia, vakabibi vei keimami na timi ni Queensland Maroons. O, io, qori keitou qori, Queensland Maroons, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara ena yakavi edai. Noa Demesi, sere vata ga i Naviago. Ni bula vinaka na wekaqu mai Naviago, mai Vitogo, o ni sema tiko mai ena yakavi edai. Chris Brown, bula vinaka mana. Hey, Posa Viterai, drau bula vinaka, drau bula vinaka kemudrau, kalougata na veiqaravi ena loma ni tabacakacaka vakaturaga loma ni koro, ena kena koro o Narocivo. Sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Ni bula vinaka tale ga na sema tiko mai ena kena kaukauwa ni kena tarai keda vata tiko na kaukauwa ni mona livaliva na internet, curuma tiko mai na drau ni veva ni Viti FM. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Vei kemuni kece sara na draiva na dau vakolori, o ni veivakalailaci tiko na noda veitalanoa ni gaunisala kece sara, ka vakabibi vei kemuni kece sara na draiva ni minibus. O ni veiusa tiko mai e Suva Lautoka, Suva Nadi, Suva Sigatoka, Katere Gulecavi, vei kemuni na noda, o ni veivakalailaci tiko ena Suva Nausori. Vakanuinui vinaka tale toka yani vei kemudrau na Drua, o drau vodo tiko qori loma ni minibus ni Suva Nausori. Makelesi Molikini. Bula vinaka na wekaqu, qo ga i Vadraiwasewa, Vadraiwasewa. Vadraiwasewa? Drasa e Lautoka, au vaka e vedrevedre, au vakalailai vei au qo, vaka e vedrevedre vakalailai. Vadraiwasewa. E Drasa e Lautoka. Sa dina. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edai. E dua na italanoa e lagata, e seretaka o Lucky Dube. Qo na italanoa ni Kiss No Frog. Eratou dau vakataroga vei au o ratou qo. Ke iko vakavisitaka mada na Kiss No Frog. Iko na vakavisitaka vakacava, vaqo, ke vakavisitaka na Kiss No Frog. Qori na nodra dau virigo na boto, e. Hey! Ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM. 92.0 FM. Vakadromu siga, suru na bilo. Total Energies. Fuel, refresh and win with Coca-Cola. Sinai na motoka, sinai tale ga o iko. Hey! E sa vinaka turaga kei na marama, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, duidui vanua cava ga o ni sema tiko mai kina. Ni bula saka turaga naita, kerea ga na sere me qai votai ga vei keitou na PM shift, na Nuku Resort Pacific Harbour. Sa dina, ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai na toba ni Pasifika ena yakavi vinaka edaidai. Sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Lili Pet Nalewa, bula vinaka tau mai Savusavu ga qo, sa dina. Ni bula vinaka na wekaqu mai na Parataisi Vuni mai Savusavu, o ni sema tiko mai ena yakavi edaidai. Levanoni Waqa, sere me votai ga vei Soni, o Max, o Josh, o Lala mai Aussie, Micheli Veravuni, Nabukelevu, ira ga qo e Lepanoni. Waqanivalu, o Qalira, Nabukelevu, Kadavu. Sa dina, ni bula vinaka na turaga naita. O ni sema tiko ena yakavi vinaka edaidai. Mere Kula Va, bula vinaka tau, sa vakavinavinaka tiko yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Vetiana Lusiana, kerea ga me qai votai vei iratou na veitacini, vodo tiko mai na loma ni van. Me lako e Nausori, vata kei Sevuloni mai Niusiladi. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara. Sema tiko mai na yakavi ni vakadromu siga edai, suru na bilo kei Total. Sa vakanuinui vinaka tale toka yani. Rogoca, sa voleka ni mai cava tiko na noda veirogoci domo, noda veiraici tiko vaqo matanavotu, na nomuni rai tiko mai, na noqu rai tiko yani, na noqu nanumi kemuni tiko yani, na nomuni nanumi au tale tiko ga mai. Sa voleka tiko ni mai cava na yakavi ni Vukelulu. Rogoca, veiyakavi taucoko, voleka na veimama ni va. Nanuma, o charge-taka sara vakavinaka nomu talevoni. Nomu talevoni me charge mai na mataka lailai, me yacova sara na yakavi. Me baleta ga na 30 ga na miniti, daru na veirai tiko ga kina vaqo va na mona livaliva, e. Mataqali, siga cava tale o kedatou. Hey! Sa vakanuinui vinaka tu yani turaga mataqali, lewa ni Yalatina. E Delai Kaikai ga qo, oi, Delai na Kaikai. Na waka, vakanuinui vinaka tu yani. Bula vinaka Flower, na Vuniyavu Bua, votai ga vei Taru kei na nona vuvale vou. Sa mai Tauyavu nikua. Sa dina. Vei kemuni na siga sucu tiko edai, vei kemuni na vakamau tiko edai, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni. Na sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Siteri Marama, sema tiko yani qo na vanua levu American Samoa. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai ena noda wasa Pasifika, mai na vanua levu Samoa, Toga, Papua New Guinea, Vanuatu, Vanuatu. Ena duidui vanua, sa voleka sara me bai Vanuatu. Vanuatu tale qori Lau. Vanuatu, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi ni vakadromu siga edaidai. Ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM 92.2 na FM. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni Meliki Togavua, Bulasia Vuniwai mai Saqani ga qo. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni marama vuniwai ena yakavi vinaka edaidai na Suru na Bilo kei Total Fiji. Sa vakanuinui vinaka tale toka yani vei kemuni kece sara, turaga kei na marama, kakua ni guilecava ni mataka, sema tale mai ni veimama 1 na va. Edaru sa na tekivu me daru na veirai ena mona livaliva, veinanumi ena sere, ena yakavi vinaka ni vakadromusiga edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, isa, Viliame Ligaqaqa, bula vinaka Bill Ligaqaqa, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. Vakanuinui vinaka tale toka yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai na loma ni basi, loma ni minibus. Kere nanumi ga o Ben Seru, o Bosi Naqali, Tabua Veitaqomaki, Ana Resovu, Sanila N Lepani, Waqatau, Waqadau, kei, isa, o Leo, Mister Londa, o ratou vuli ena qito tiko mai Japani. Oi, vuli ena qito, vuli kei na qito mai Japani, isa, i Matsumoto Kokusai High School. Sa dina. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Turaga kei na marama, bula tagane, tavodi, sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena yakavi edaidai, suka tu na cakacaka, qaravi na lotu e vale, vakayakavi vakavinaka, vakacegu, vakaisulu katakata vakavinaka ni batabata tiko na draki ena noda vanua, vakilai sara tiko na batabata ni draki, vakaisulu katakata vinaka, ra ira na gone, ra ovi vakavinaka o ira na gone, ko ira se qai sucu vou tiko, ra ovi vakavinaka. Kemuni na vakaisulu katakata, sitokini, gone vuli ra qarauni vakavinaka. Na wai katakata, me sa toka tu ga na wai katakata, ke tiko na kuriti livaliva, tawa tiko dua na kuriti livaliva, vakatakata tiko na gauna draki batabata qo, e tukuna tiko ratou na tabana ni bula. Me da katakata tiko, ke warai, e rawa ni basika e yagoda eso na tauvimate vovou. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na sala ni kakaburaki, Suru na Bilo kei Total Fiji, da vakavinavinaka mada vei Total ena nona nanumi keda tiko, ena noda veiraici ena matavotu, au rai yani, o ni rai mai, eda veinanumi ena sere, e sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani na sala ni kakaburaki na Viti FM. Vakadromusiga, Suru na Bilo, sa na